Umukuru w'igihugu c'u Burundi yahejeje kwakira abashitsi bavuye mu gihugu c'u Rwanda, bakaba bari barongowe na nyakubahwa Nshuti Manase, umushikiranganji wa leta asanzwe akurikirana ivyo mu karere ka Afrika y'ubuseruko. Akaba yaraje azanye ubutumwa bwa nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Rwanda yashikirije nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi. Ubwo butumwa bwari bwerekeye intumbero ivyo bihugu bibiri vyafashe vyo kunagura no gukomeza imigenderanire n'ubucuti busanzwe buhari hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu kibanyi kandi kivukanyi c'u Rwanda. Inyuma yaho nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yakiriye kandi nyakubahwa Demeke Mekonnen Hassan, icegera c'umushikiranganji wa mbere w'igihugu ca Ethiopia. Akaba yaje nk'intumwa idasanzwe irungitswe n'umushikiranganji wa mbere w'igihugu ca Ethiopia. Mu vyo bayaze cane cane kugarutse ku migenderanire myiza isanzwe ihari hagati y'igihugu ca Ethiopia n'igihugu c'u Burundi, aho biyemeje kubandanya batsimbataza iyo migenderanire banashigikirana mu bikorwa vy'iterambere. Baganiye kandi ku kibazo c'amahoro n'umutekano gihanze igihugu ca Sudan, aho nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yashize imbere cane cane kuhimiriza. Bagarutse kandi ku kibazo c'amahoro n'umutekano bihungabanijwe mu gihugu ca Sudan, aho nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yakeje cane umushikiranganji wa mbere ku bwigoro ariko arakora kugira ngo afate mu mugongo igihugu ca Sudan gishobore kugarukana amahoro n'umutekano. Nawe kubwiwe abandanya atera ivyatsi ingendo zose zisesa amaraso, agashira imbere cane cane ibiganiro kugira ngo hatoregwe inyishu ibibazo. Muri ivyo biganiro nyene iyo ntumwa idasanzwe yamenyesheje yuko vuba cane bagiye kuguruza ibiro vy'ubuserukizi bw'igihugu ca Ethiopia mu Burundi kugira ngo babandanye batsimbataza imigenderanire. Aranakeza n'umukuru w'igihugu c'u Burundi, arongera aranakeza umukuru w'igihugu c'u Burundi ku burongozi bwiza bugana kw'iterambere no kutwigoro ariko arakora kugira ngo hashobore kuboneka amahoro n'umutekano mu karere kose ka Afrika y'ubuseruko. Izo ntumwa zose ko ari zibiri zakiranywe igishika na nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi. Arashima cane ubutuma bwashikanye, arabizeza yuko igihugu c'u Burundi kizobandanya gikomeza ubucuti gisanzwe gifise hamwe n'ivyo bihugu uko ari bibiri.